Borok paiwi rwchadi ko. Reels rok se khai tongna sor jaga o. Amarpur bazar o phaiwi. Amarpur o phaimani nwng tamo tamo masa phunukgadi. Ice cream bai. Tei? Amo chocolate bai chewing gum. Tak chwng twmani oro aswk tongma sagarla. Drain rok oro aswk tong chwng, aswk ma tong chwng. Twmani aswk tong sagarla. Chwng twmani bangwi oro aswk ma tonglai. Ama bai yang bwrwi kwrwi rok sinawani thangmani haini aswk tong. Is phaliya satung kwpra masa aswk ma tong chwng boro aswk tong phuru. Naidi endigi Gramin Bank under o se oro se aswk ma tong se. Lama. Na sole telo cha bai maliya ice cream bai chocolate bai. Yago si twi jas tongkho. Tei tongkho, naisi sima tongkho bo. Chajaknai. Tei bo tongkho. Tei twmar tongkho sana de. Noodles rok tongo. Tei sauce rok tongo, tei Frooti rok tongo. Bread rok. Kuplung khe swnam kho hi. Scooty o se kwbangma hi. Anas rok, thaisi rok. Kwbangma dalaijak o. Ta borok naising tongma se phaliya. Satung kutung ma se naisilai ma tongsa na song khe nai. Taksa sok phaliya khe. Haja. Tito ma khai tong. Chocolate khuk tong ang tabok. Rice pen taro khe. Kisa sai ma. Thokbla. Uai cha cha khe si. Cha sa ba. Tamo lang ang na das na. Kwani le khe. Ko cha ya nung na. Cha chi khu. Ang ko nas ni bari. Thok na thok de. Pas de. Adas de. Al thoja hamle nas ko. De, koti ma hamla. Na so dwkjak sokmani twi rok si kangjak laha. Nung rat ko twi. Tere ano rok packet chocolate ang twi tongnai twi nung de. Hai korok si wa sibo bon si. Twi nung de. Tuma ha twi tura rok kha. Er da thande dire noga. Dere nung phano de. Bwswk thok thok nung mano. Ha bono bukhuk daile bai khe nungnai ba. Twi rok kang bai lang phubo. Taksa phai wngkha boni o. Boni ama rok. Twi rok kang bai lang ta. Omo bazar phaimani. Saro lai bai. Oro dari scooty oro kuthugo. Patli kamara si masai tongkha. Khuk diko hakala bola wasi.